scéal ar a gabhar rua. Bhí me chomhlí sean monarcha nach Doire'n agus thugtar mé seaca síochána ceannach as gas company agus Scannán taispeáint. Mar ní raibh mór an áisina ar gabhar rua taobh uair an pobalí agus tháinig amháin, tháinig pobal amháin in a raibh nach raibh mór an ar sheol. So agus an chéad Scannán Spáin mé an ná Caoineadh Airt Uí Laoghaire well, ní raibh críochdíú tá mé ceappa in 1974 agus spáinna sa Drumcondra Grand agus sí bhain ní ciúnaí a bhí a láinseáil an Scannán agus an son in típlas meánfómhar seachta cuaig spáinna gabhar rua so sean monarcha seo agus 16mm projector agus éine bhacha an Scannán rinne mhaach sa Robert le déanaí Sinigé Paradiso bé ólas ag wiki an bhfuil a bhí a sheol againn. Ach an rud is simó gom agus an breithniúir á galant seo is álainn agus tá áitice mar seo feici an timpeall na tíre le trí nó ceithre de sé níosaí a mús ag taispeáint an Scannán ar a bhach semána an Scannán nua a bhéint agam. Ach ris sé lom dá mé áit mar seo agam ar gabhar rua nig seachta cuaig bheith Scannáníocht ar sheol ar gabhar rua a gcónaí mar is ionfach an spreige mo daoine Scannán eiscint tír mo go breithmhar a telefís mar an rud a tharlaíonn nuair atá slamdaoine nát dorcha a breithmhar íomhánaí agus géisteach a fómhaí ar Scannán agus rud difriúil gan breithmhar a telefís agus faoi láthair ní tanna na feiscin ar a telefís agus seit. So sure tá deis ag daoine inis na cumannachaí Scannán seo Scannán eiscint nach weicadís nach wachadís nach bhéadach siad eiscint ar a telefís ná an tinte ná ins na hamleplexes so is tá sé seo tábhachta bhfuil áit mar seo agaí agus bhfuil siad go a Spáin Scannán len sco ón dam ar fad mullam an éireacht seo agus sínta bhfuil sé is aisteach bhfuil si breithmhar sean Scannán mar seo tríocha bliain d'aois, cuaig bliain d'aois agus ní léon print ceart an Scannán seo ní rinne ó riamh ach print amháin agus Spáinna é go minic sin go raibh sí strachan agus níl agam ach VHS tape agus le déanaí rinne mé DVD gan VHS tape sin so feiceadh si an caighdeán an VHS an seo agus ní sé bhá ach tásúil am go dúchad na tóramí agus an scéal trasna a neol an caighdeán technúil a bhuiine leis an córa sin. Níl tada eile rám sílam ach go mullam an éireacht seo agus gnáidh agus tá mé súla breithmhar an Scannán áitiúil mar sin na heastíons. Heileáin? Yeah, conversation a lot in it. Breithmhar is Scannán áitiúil mar sin búnslach Scannán Airt. Ní buintear na Hollywood cachanas sin. Cachanas Scannán.